Мон отчы пыро. Радио шоры возьматэ вылэм туннэ куное 3 аресаз ик. Адӟем вылэм шӧдске пичи нылаш азьпала улонзэ. Туннэ соин быдэстэм кырӟанъёс зэм но ӵем гинэ чузъясько радио тулкымъёс вылын. Сое туж яратэ учкисьёс но, кылзӥсьёс но. Со туж аспӧртэм, сое нокинэн уд сура. Туннэ куное Светлана Смагина. Ӟечбуресь, Светлана Николаевна. Умоесь. Светлана Николаевна, кыльтом на кырӟанлэсь. Ми тани, телеканалын ужасьёс, ӵемысь шуыны быгатӥськом, ну, туж акыльтӥськом иворъёслэсь, не иворъёс лэсьтонлэсь, а иворъёслэсь шутэтскем потэ. Акыльтом на кырӟанлэсь. Луылэ сыӵе вакыт, куке чорто куное, и лыктӥськод куное, и соос малпало, что ой, пе, Смагина, пе, лыктӥз, та, пе, кырӟалоз милемлы. А мынам озьы кырӟаме тоже уг поты, мынам калыкен ӵош пукеме потэ, вераськеме потэ, соосын ӵош кырӟаны, а огнад кырӟаме уг поты, огнам тазьы. Ну, кырӟаськод ини но, всё равно милям со ведь ужмы. Со милям ужмы, калык кудӥз сое уг вала, наверно, тросэз, наверно, уг валало, что тани кин ке лыктэ ке куное, доярка, допустим, ведь соиз скал кыскыны уг косо котын. И милям но озьы ик. Ну, мыным потэ, тросэзлэн малпаназы, наверно, «Айкай» со праздник, Светлана Николаевна Смагина со праздник. Лыктӥзы бере, шулдыртыны кулэ. Озьы малпало дыр, тросэз озьы малпало дыр, о. Кырӟан улонады со. Мыным малы ке но потэ, вордӥськем дырысеныды ик со пыремын. Вот мон тазьы шуысал, мынам анае, ми ведь просто семьяысь. Анае дояркаен ужаз, атае механизатор вал. И мон пичи дырысен ик анае сьӧры васькасько вал фермае. Скал кыскыны, скал улэ пырисько но, кыскисько но скалме, и каллен кырӟасько. Каллен, первой каллен, каллен, сэре, видимо, зол но зол кырӟаны кутскисько вылэм. Дояркаос сэре верало ни вал: «Ой, Света, шулдыр кырӟад туннэ ведь», — шуо. Вот тӥни озьы каллен, каллен озьы ик мон кырӟаны, видимо, дыши, туж яратӥсько вал радио пыр кырӟанъёс ке виль ке кылдо ни, кылӥськод виль кырӟанэз ведь, и со кылъёссэ сразу дышетоно. Дышетӥськод, зеркало шоры, синучкон шоры султӥськод, и давай кырӟаськод, и сыӵе, туж потэ вал мон артистка луо шуыса, мынам, видимо, пушкам ини вылэм со пичиысен. Анае но вера вал, радио пушкы пыро, пе, шуисько вал, видимо, пичиысен ик ини вераськемед но, пе, уг лу, отчы пыро, пе, шуисько вал. Мон тӥни пыриськем, видимо, артистка луи табере. И вот азьло сюанъёс ке луо вал, мон ветлӥсько вал сюанъёсыз учкыны, мон пичи гинэ ай. И мыным туж тунсыко потэ вал, кызьы соос пыдзэс вырыто, кызьы соос экто, кызьы соос асьсэлэсь вылтырзэс возё эктыны, кызьы вот сое возьмато. И каждый регионын, тани милям Алнаш районын ведь, экто одӥгез потэ, сэре кыкез потэ, кыкен экто, пияшъёс пото, ой, пияшъёс но то-то чебер экто. Сыӵе туж-туж тӥляд милям уг экто, кызьы ай, лякыт пыдъёс, как будто выж вылэ уг йето. Паймисько вал, кызьы адямиос озьы быгато, мынам малы уг лу. А мон фермаын бере ужасько вал, гидь бадӟым фермаын, скалъёс ке уг луо, мон лыктӥсько вал и эктӥсько вал, отын дышетӥсько вал движениосыз. Пока нокин уг адӟы, отчы пырыса эктӥсько вал. Нош куке тӥ быръиды артистлэсь сюрессэ, анай-атайды ӧз вера, ой, со алама сюрес шуыса? Артистъёс соос сыӵе ещё ведь, юо но, шуом, калгын но, может, калго шуыса. Ну, гурт, ну, сыӵе вал марымъёс ведь азьло, азьло но, может, али но вань сыӵе малпанъёс. Но мынам анае ӧз ялы, ӧз алы, атае но ӧз алы мынам. Наверно, оско вал, ну, мон ведь пичиысен ик ини школаын дышетскыкум, монэ конкурсъёсы ӧтчало вал ини. Школаын, сэре районный конкурсъёс луо вал. Отын вормисе но потылэмме вань. Собере ми ведь Ижкаре лыктӥм одноклассникеным, Николай Уткинэн. Со пыриз оркестровое отделение, крезьгуръя училище ведь, мон вокальное отделение. Мон валасько, тӥ валаса пыриды, тӥ тодӥськоды вал, кытчы мыноды, тӥ валаськоды вал, кытчы пыроды. Мон одӥг но нотаез уг тодӥськы вал. Номыр, нокыӵе музыкальное образование мынам ӧй вал. Но тау Инмарлы, шуисько, быгатӥ дышетскыны, быгатӥ, озьы каллен дышетским, общежитиын улӥм. Собере тӥни уже «Италмас». Со вакытэ «Италмас» коллектив мыным прямо сыӵе вал, больше «Италмаслэсь» номыр вылӥын ӧй вал. Малпанэ, мынам малпанэ быдэсмиз. Но ведь Анатолий Васильевич со туж сыӵе, шуом, ӟуч сямен вераса, туж требовательный, со туж кужмо кивалтӥсь, и мыным потэ, солэсь кышкано но вал дыр туж тросэзлэн. Озьы, озьы, кышкано вал. Тани лыктэм берам мыным кырӟан сётӥзы. И со ведь сразу со кырӟанэз дышетоно вал, всё, и со коллектив азьын со кырӟанэз кырӟатэ вал ини. А со быдӟа коллектив, бадӟым ведь соку коллектив вал, али но бадӟым, но соку но туж бадӟым коллектив вал. И, конечно, куалекъяськод, кылъёсыз но вунэтоно вал. Кытчы пырод, кылъёс но вуно вал. Сольный номеръёсын но шуак потыны кутскиды «Италмасысен» ик, со ведь, мыным потэ, тӥледлы туж зол оскизы. Оскон, видимо, вылэм, мон сразу отын, монэ пуктӥзы, сюан отын соослэн вал, мон шудӥ невестаез. Собере мон отын туж кема ужаса ӧй вутты уго. Ой, кылдытӥм ини «Айкай» коллектив 90 арын. Мон 87-ын лыктӥ бере, а 90 арын уже мон. А нош вот тӥни со как раз «Италмасысь» кошкемды, «Айкай» коллективез кылдытэмды Анатолий Васильевич понна со шуккет вал дыр. Ну, наверно, солы туж секыт вал дыр, конечно, со быдӟа сыӵе артистъёс кошкизы, кужмоесь артистъёс кошкизы. Мон-то, ладно, мон пинал соку вал ай, мыным, наверно, 24 аресъёс кызьы ке но вал, а отын ведь Серебренниковъёс, Прокопьевъёс, Кузнецовъёс, а оркестрын широкий, милям ведь «Италмасысь» почти быдэс оркестр кошкиз отысь. Самой золъёсыз. Вот, ну, трос вал, конечно, вераськонъёс, и статьяос но потылӥзы газетын, что самой золъёсыз кылизы, а самой сыӵе марымъёсыз кошкизы шуыса но, сыӵеос но вал. Но, ну, улон возьматӥз ведь, тани «Айкай», 31-тӥ арзэ ини ужаськом. Значит, ми просто так ӧм кылдытэ та коллективез. Кылдытэммы потӥз, калыклы мед кельшоз. Калыклы матын, калыклы матын мед луомы шуыса. А ми ведь первой тани кылдытӥм 90, номыр ведь ӧй вал. Дӥськутмы ӧй вал милям, костюмъёсмы ӧй вал милям. Номырмы ӧвӧл, ми кошким просто вот в пустоту. И азьланяз мар луоз, нокин но уг тоды. И каллен вот тӥни озьы, туж бадӟым тау, конечно, Данилов Виктор Геннадьевичлы. И соос костюмъёс лэсьтӥзы, соос заказать каризы всё. Ми ведь первой поттамы анайёсмылэсь, бабушъёсмылэсь, песяйёсмылэсь сандыкысьтызы ведь, пичияк мольно сиемын ини ведь, азьло ведь нафталинэн ваньзэ сандыкъёсыз возё вал ведь. Нафталин. Вот ми поттӥм ведь со бабушъёс, песяйёсмылэсь дэремъёссэс, айшетъёссэс, дукесъёссэс, вашкала дӥськутсэс. И ведь соосыз первой милям номыр ӧй вал, реставрировать карим, соосыз кышъяса но марым кариськом вал, вурыса асьмеос. Ваньзэ ведь пичиен вот тӥни озьы ми лэсьтылӥськом вал. А магазинын ведь соку 90 аръёсы мар вал, номыр ӧй вал, басмаос но ӧй вал. Кытысь мар шедьтыса, мар лэсьт... Ой, туж тазьы малпаськод ке, али дыр ке луысал, быгатысал меда мон тӥни озьы вот кошкыны. Сыӵе дано, нимо дано коллективысь кошкы, кылдыты коллектив, кудзэ нокин уг тоды, потаны кутскиды гастрольёсы. Кызьы пумитазы? Гастрольёсы, вот ноку но уг вунэты, самой сыӵе сюлме пыӵамон, али но кылемын со, потӥм Можга городэ. А выль коллектив бере калык, быдэс зал. Адямилэн ведь тодэмез потэ, адӟемез потэ, что за коллектив кылдӥз шуыса. И концерт бырем бере быдэс зал султӥз. И сылӥськом, тазьы куалекъяськом. Ой. Синкылиосмы жаль гинэ васько. Али но тани верасько, али но синкылие потэ. Сыӵе со бадӟым оценка вал милемлы. Значит, ми не зря кылдытӥм та коллективез. И туж вот прямо до сих пор сыӵе волнительный момент со, али но мынам кылемын сюлмам, али быдэс зал ӝутӥськиз, и ваньзы чапко, ой, туж, туж, ну вот, вунонтэм со, вунонтэм но кузы. А нош туж тросэз юало, малы «Айкай»? Ну, и со нимын Рос-прос особо нокин но валэктыны уг быгаты. Малы «Айкай»? Кин ке но шуэ со сыӵе вазиськон, кин ке но шуэ со герӟаськемын кыӵе ке но легендаен. Малы «Айкай»? Туж кема малпаськыса улӥм, ӟардон но малпам вал, собере учкиськом но, та коллективез но вань уже. Ми Бавлые мынӥмы, и Бавлыын вань гурезь, Айкай гурезь, видимо. Со ми гурезе, со тубамы, со гурезе. И собере легенда но кылдӥз. Айкай — восторг шуыны можно одӥг кылын ӟуч сямен. Та семьяын, видимо, весь пиос вордӥсько вылэм, и вордӥськем ныл. И соиз, вот этот восторг, вот тӥни тазьы шумпотэмаз со, кызьы шуод, «Айкай» шуиллям ведь. И со ныллы понӥллям Айкай ним. Светлана Николаевна, куке «Айкае» кошкиды, ну, «Италмас» тӥледлы сётӥз пумиськон улонэ кузпалыныды, тодматскон. Но «Айкае» тӥ кошкиды огнады. Озьы. А кызьы, малы ӵошен ӧд кошке, и кызьы кузпалды тӥледыз лэзиз? Ну, ми со сярысь даже трос но вераськыса, ну, ӧм улэ кадь. Первой вераськиллям мынам, конечно, кузпалэнымы. Кузпалэным мынам, Лёняен вераськиллям. Мон вообще номырзэ уг тодӥськы вал, сэре мыным Лёня вераз, озьы бе, мыно-а шуса но, мон шуисько, мыно. Мон даже, ну вот, видимо, мыным аслам сюлмам, пушкам, видимо, калыклэн со выросъёс, калык кырӟанъёс, со мыным калык эктонъёс, со ближе, видимо, мыным со всё равно. И вот соин, и всё, мон трос малпаськыса но ӧй улы, сразу мон отчы, всё, мынӥ. Конечно, лэземзы уг поты вал кошкыны, заявлениме но кесязы. Кесязы вал, сыӵе но учыр вал. Ну, мар карод. Тӥни озьы «Айкае» кошки всё равно. «Айкаен» ужаны кутскем бере, вот чапак луизы командировкаос, трос командировкаос, трос концертъёс, трос гастрольёс. Вордӥськиз нылды, кузпалдылэн аслаз командировкаосыз, аслаз гастрольёсыз. Тӥ ӵошен луысалды ке, ӵошен потасалды гастрольёсы. Ну, татын кыӵе ке но мармез но вань. Со ке потэ гастроле, мон кылисько, мон ке потӥсько, со кыле. Ну, соку анае-атае вал на ай мынам. И ми нылмес Алнаше нуимы, кельтӥмы, собере бертӥськом. Ну, соку азьло ведь ай «Италмасын» ужаку но гастроле потало вал кемалы. Толэзьлы, там, кык группалы люкиськыса ведь потаськом вал гастроле. И кельтӥськом вал нылмес гуртэ, табере бертӥськом но, нылмы милемыз уг но тодма ни, ми доры уг но лыкты ни, пуштыре, бӧрдэм потэ. Сэре вроде басьтӥське гинэ нылпи, опять кошконо, опять бӧрдӥськом. Ну вот, тӥни озьы ик каллен, каллен, тӥни озьы ик, ну, озьы ик будӥмы, сэре «Айкае» лыктэм берам, кытчы карод, висё, нылпи всё равно ведь висе, висьытэк уг буды нылпи, сьӧрам нуллӥсько вал. Милям отын шкафъёсмы «Айкаын» вал, отчы понӥсько вал миндэр, комнатамы пичи гинэ, оркестр но татын шудэ, эктӥськом, кырӟаськом, а пиналлэн иземез потэ, мар карод. Понӥсько вал со миндэр вылэ но, шкафе усьтӥськом, отын изе вал. Сыӵе, озьы ик будӥз, озьы ик будӥз но, озьы ик «Айкаын» ужа тани нылы табере. Оркестрын скрипкаен шудэ, шудыны но быгатэ, кырӟаны но быгатэ, любой инструментэн шудэ. А кыкетӥез тани пие, 16 арес ини солы, таиз, не знаю. Баскетболэ ветлӥськом вал, и туж кельше вал солы, и травма басьтӥз, и со бӧрсьы куштӥм ми. Уг ветлы ни табере, не знаю, мар луоз, кытчы адӟом. И мар луоз, кызьы, кытчы поступить кароз, кытчы мылкыдыз вань, пока номыр уг вера, номыр уг марым кары. Ну, сюлмаськон вань. Сюлмаськон бадӟым али милям, туж бадӟым сюлмаськон. Мон валасько, виссы бадӟым, бадӟым виссы. Ну вот ужен ми «Айкае» лыктӥм ведь, милемлы шуизы, уг яра декретэ потыны, потому что только ми кылдытӥм коллектив. Если кин ке кошкиз ке, со ведь уже бадӟым катастрофа, можно шуыны, потому что милям ведь кырӟась нылъёсмы ньыль кузя, пиосмы но озьы ик, трос ведь ми ӧй вал, ми трос кузя ӧй вал. Ну, со жёсткие требования, декретэ потыны уг яра. Уг яра вал, да. Вот. И мон выдержала сое. Выдержала сое. И вот всё. Ну, тау Инмарлы шуисько мон, что мынам озьы кылдӥз, нылы но вань, пие но вань, тау Инмарлы. Кузпалды ӧз вожалля тӥ сярысь, Михаил Тимофеевич Ворончихин сярысь туж трос вераськонъёс ветлӥзы. Ой, соиз вообще туж трос вераськонъёс вал. Может, пушказ вал солэн, но мыным со ноку но ӧз вера. Ноку но ӧз вера. Веразы, трос вераллясько. Таре милям Оля, Вавож районысь, шуэ: «Светлана Николаевна, ведь мыным доказывать каро, шуэ, что тӥ пе улӥськоды Ворончихин Михаил Тимофеевичен», шуэ. А со ужа ни вал. Дак со ӵош уло, шуэ пе, со кышномурт. Дак кызьы ӵош уло, ӵош ужаськом. Ӵош уг уло, Светлана Николаевналэн аслаз кузпалыз, Михаил Тимофеевичлэн аслаз кузпалыз. Сэре нылпи ваем, оно, Ворончихинлэсь ваем шуыса веразы. Ой, шуисько, тыпак Ворончихин кадь. Михаил Тимофеевич: «Сьӧд, сьӧд, мынам пияше вордӥськиз горд-горд». И вот тӥни озьы вань, доказывать каро, а ми мар, сцена вылын шудӥськом, кырӟаськом, но мед адямиос мед адӟозы, как будто у нас яратон. Кырӟан сыӵе бере. Кырӟан бере сыӵе. Кызьы ми, калык ке ӧз оскы со кырӟанлы, сэре марлы сцена вылэ потано? «Айкай» коллектив куке гастрольёсы потэ ке, мыным потэ, солэн артистъёсызлэн чемоданъёсаз быдэс состояние. И соин ик тазьы малпаськоно ке, кунгож сьӧры потыны, мыным потэ, туж секыт. Отын ваньзэ опись лэсьтоно ведь, ваньзэ, ваньзэ дасяны кулэ. Ну, вал милям сыӵе учыр, ми, по-моему, Финляндие потыкумы, милесьтым Валентина Михайловна милям гуртысьтыз бичаз эшъёсызлэсь маинистаоссэ, натуральныйёссэ ведь. И милемыз уг лэзё потыны, всё, уг яра поттыны. Мар карыны, паймемын ми, а милемлы мыноно Финляндие ведь. По-моему, Финляндие, может, даже вожзэ медаз поты Валентина Михайловна, если шонер ке уг вераськы, кытчы потэммес. И вот ми хранение сётӥмы сое. И со быдэс гастролез милям сюлмаськыса Валентина Михайловна, сюлмаськыса со, наверно, даже тӧдьы эктӥз. Сэре ми отысь потӥм, таможняез гинэ потӥм. И сэре этот, возьматӥзы солы, что вот тани манистаос в целости, сохранности ведь тани тӥляд. Со соку гинэ, остонь, мар-а, шуэ, всё, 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 соку гинэ её отпустило, вот всё это. Сыӵе напряжениен со ветлӥз со гастролез. Али уже лэсьтэмын, каждый чыртывесез фотографировать кариськод, каждый монетказэ гожтӥськод, таӵе, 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 таӵе. Паспорт лэсьтӥськод солы. Вот али уже можно лэсьтыны. А соку со дыръя ӧй вал. Ой, ми туж узыресь. Вылтырамы дӥськутъёсмы туж дуноесь, шуыны можно. Шуыны не можно, а нужно. Чыртывесьмы милям азвесь. Дэремъёсмы куэмын. Айшетъёсмы тоже куэмын. Кыӵе чебересь соос. Со натуральноесь. Ну, со киын лэсьтэмын. Киын лэсьтэмын со ваньмыз. Пётр Палычмы тани милям туж быгатыса ужа. Туж, туж тунсыко, туж, ну, молодец. Вот кытын ещё тазьы директор куиське меда? Только «Айкайын». «Айкай» коллективын гинэ. Ну, со вот данъяськон «Айкаен», со вирады, мыным потэ, кин «Айкае» вуэ, со «Айкаен» данъяськон прям соку ик вире пыӵа. Яке со мон пӧяськисько, алдаськисько ас поннам. Яке со озьы ик вань-а? Ну вот, озьы, если калык сыӵе ужась, адямиосмы милям сыӵеесь, татын ведь сыӵе тунсыко калык ужа. Прямо вот, наверно, это свыше, наверно, дано. Инмарен сётэмын, наверно, со. «Айкаен» герӟаськем малпанъёсты, гастрольёсты, ну, раз лэземын ни бере, соос луозы. Нош Светлана Смагиналэн аслаз концертъёсыз. Со сярысь малпаськиськод-а? Вот та улонын но ведь пандемия вань, малпанъёсыз ӧжытак сураз-пожаз, можно шуыны ведь. Тани мынам скоро опять юбилей. Кытчы пырод, мар луоз, уг тодӥськы. Кызьы шуыны, али уг тодӥськы. Но малпанъёс вань. Малпанъёс вань, конечно, но кызьы луоз, мар луоз азьланяз, мар луоз, уг тодӥськы. Шуг вераны созэ али. Мон тодӥсько, тӥляд репертуарады вань анайдылэн кырӟанъёсыз. Вань, вань, анаелэн кырӟанъёсыз вань. И мон туж шумпотӥсько, что анаелэсь кырӟанъёссэ кырӟаськом «Айкай» театрын шуса. Солэн крашен гурез вань. Со весь куно пумитакуз со кырӟа вал улонзэ но малпаса, наверно. Сочинить каро, асьсэос ведь кыл пуктылыса кырӟало нылкышноос. Сэре сюресэ кошке ни, что калык кырӟан шуса ини. Чебер кырӟанмы, крашен гур. Улмоен но сакыренымы но ческыт, улыны каньыл тӥ яратоно туганъёсын. Туж, туж чебер потэ мыным та кырӟан. Мон валасько, анайды ӧвӧл ни бере, со... Ӧвӧл ни анае но, атае но ӧвӧл ни, атае мынам бадӟымгес кулӥз, 18 ар ини ортчиз, кызьы атае кулӥз. Мон вот кытӥ анайдылэсь кырӟанъёсыз кырӟаськоды бере, анайды ӧвӧл ни бере, мыным потэ, со бӧрдӟытыны кулэ ведь. Ну, секыт, конечно, настраиваешь уже астэ, чтобы тон умой мед кырӟалод, медад бӧрды. Тани мынам ещё кырӟанэ вань «Аныкае», кудзэ Алла Кузнецова берыктӥз, Валентина Толкуновалэсь кырӟанзэ удмурт кылэ берыктӥз, и со тоже туж тунсыко, туж чебер кылъёсыз отын. И вот сое кырӟакуд но тоже тросэз юало: кызьы пе тон бӧрдӥськы, кызьы пе. Ну вот, артистлы уг яра озьы марым карыны. Если сётӥськыны уг яра, если сётӥськид ке, тон, тынад кырӟамед уз лу. Тани туж кема аръёс ӵоже мон «Палкышноез» кырӟай тоже. Ай, соку ай мон пинал вал ай. Туж секыт вал кырӟаны. Туж секыт вал. Потому что кырӟаськод со, адӟиськод, зритель пуке и бӧрдэ. И со шоры учкыса аслад но синкылиосыд пото. Но тон кулэ астэ кутыны. Медад бӧрды. Секыт, секыт кырӟан, сыӵе кырӟанъёсыз туж секыт, но соин ик ми артистъёс, наверно. Та одӥг учыр сыӵе вал, пинал нылаш потӥз, со кырӟанъёс кырӟай, но мон пе палкышно кыли, пинал али. И со Афган оже быремын-а, мар-а шуиз. И со ӟыгыртӥз монэ, ӟыгыртӥз, и шуэ: туж бадӟым тау, шуэ. Ну, пинал ныл. Ну, сыӵе вакытъёс но вал, мар карод, ну, вот тӥни. Астэ кутыны быгатыны кулэ, тани мынам али но синкылие потэ вераськыса. А кызьы тӥ озьы быгатӥды сыӵе адямилыко кыльыны? Тӥ кизилияськыны кулэ дыр, мыным потэ, тӥляд куарады быдэс Удмуртиын тодмо, тӥ кизили, асме сыӵе вылӥе ӝутыны кулэ. А тӥ сыӵе кышномурт, кудӥз тани вот учыръёс вера, бӧрдыны кутске. И ваньзэ сюлэм пӧртӥз поттэ. Ну, мон ноку но асме кизилиен ӧй лыдъя. И мон котьку но калык пушкын мед луо, котьку но калыкен ӵош мед луо мон. Асме туж вылӥе, ну, вылӥе, наверно, не знаю, сыӵе адямиосыз мон уг но яратӥськы. Мон сыӵе ик простой адями, анай-атае но простой вал. Вот сыӵе мынам улонэ. Улонэз берлань берыктоно ке, марзэ ке воштысалды-а улонысьтыды? Ӧй, ӧй воштысал. Ӧй. Тау Инмарлы, быгатӥ артистка дышетскыны нырысь ик. Кык коллективын ужаны. И татчыозь ужасько, Инмарлы тау. И азинлык мед луоз котьку но, тазалык мед луоз. Тазалык ке луиз, кужым но, ну, луоз, выль кырӟанъёс но. Светлана Николаевна, туж бадӟым тау тӥледлы сыӵе шуныт вераськон понна. Ну, тау ӧтемдылы, если ваньмыз ке пӧрмиз, тӥледлы тау. Мар кыле на вераны, бурдъяськоно таӵе куноос бере. Кыӵе мылкыдъёсын лыктоз но, кыӵе малпанъёссэ, улон сюресъёсызлэсь люкетъёссэ усьтоз вуоно куное, тодом арня ортчыса. Ӟеч луэ.